Basta calceto. Un toco. la partita, Madonna, Matonino. Sì.